Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Tu mets plus jamais les pieds ici, tes pattes. Dehors, dehors. Ok, je suis désolé, Daddy. Ta gueule, faut... Désolé. Hey, du con. Hey, les menottes. Du con. Donk, mwa, mo fran, apre tousala, mo dir Zan koumsa, mo pa anvi trouv so fas isi, mo dir, aster gras lavi. Wi, li finn gagn eviction order. Me normal, li gagn eviction order, me tou sa ki arive la, tou sa ki pe arive, se zot fot sa. Depi ki mo les bann squatter vinn isi la, matlo nek problem gagne. Man, anfin, pa nou fot sa. Ah, pa to fot? Pa zot fot? Twa, to pa'nn koz manti ar mwa? Ok, wi. Bon, ok, ok, sorry, get sa, mo sir nou trouv enn solision. Mo check ek Zan, epi ale la. Ey, to pa konpran, mo pa le to koz sa boug la so koze ankor. Mo pa le tann non Zan, ni Dikon, nanye. Ok. Apre, ki solision to pou trouve? Ok, dakor. De pingo kouma zot, ki solision to pou trouve? To panse Zan kapav fer enn zafer pou li pardonn li? Joe, to pa konpran kreol? Mo'nn dir twa kouma, mo pa le, mo pa le tann Zan Dikon. Te pani mayesh, ili niet. Da? Da? Exakteman, mo pa le tann parle ankor ditou de Zan Dikon. Da. I'm ready. Oh. Are we going out? No. We are going out. Hein? Atann, zot pe sorti zot de? Be, ou de, wi, ki ena? Kifer? Non. To ena problem? Non. Daddy inn invit mwa pou al sinosh e apre nou pe al dine. Wi. Ok. Ok, wi. Kifer? No way, are you jealous? Non. Hey, Daddy! Nadim, he's a friend like Natalie is your friend. Exakteman. Yeah, wi. Non, dir mwa to pe zalou. Non. To pe zalou. Non, zalou, se bon. Nadim, ok. Fim la pa pou atann twa. Ale, wi, nou ale. Ale, hashtag se, ale, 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 mo fim. Ale, Nadim. Ale, a touzour, mo vini. Babe, bizou. Bizou. E, an pasan, kouma to ena inpe letan lib la, reflesi lor eviction order, trouv enn solision. Ale. Ok. Bon fim. Oh, bonzour, sa va? Alo? Allô, bonjour. Vous êtes où? Pourquoi? Comment ça, pourquoi? Ben, je suis à Moga Phoenix pour la séance de sport. Ah oui, non, mais alors, j'ai eu un gros souci, là, je pourrais pas me déplacer. Aïe, aïe, aïe. Bah, écoutez, c'est pas grave. Enfin bon, j'étais super motivé aujourd'hui. Je voulais vraiment faire plein d'exercices. Mais bon, c'est pas grave. On remet ça pour une prochaine fois. Non, non, mais t'inquiète pas. Moi, j'ai tout prévu. Comment ça? Hop. Je te vois en live sur le site de Moga. Je te vois là, je te vois. Allez, dépêche-toi, cinq tours de piste. Cinq tours? Maintenant, go, go, go! Ah oui. Ouais, bon, allez, maintenant, tu vas sur les appareils, tu fais trois sets de 15 à chaque fois. Ok. Dépêche-toi! Alo, ki pe dir? Korek? Korek, twa? To paret fatige. Wey, wey, mo fer lexersis la. To dan gym? Non, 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 mo pe fer lexersis dan Muga Phoenix, mo an plein air la. Oh la la, to telman pli sexy mintnan. Wey. Ofet, mo ti pe telefonn twa parski mo ti anvi demann twa, to willing nou sorti, mwa e twa, kom o bon vie tan? Twa ek mwa? Wey, wey, pourkwa pa, me get sa, demin swar, mo avoy twa enn SMS, mo dir twa kiler nou pas, ay, mo pas pran twa. Ok, parfe. Bizou. Ave, to mant mwa deza. Kwa, twa? Allez, hop, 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 la pause est terminée, debout! Allez, cours, une, deux, une, deux! Allez! Not again, Nadim, not again. Again, what do you want this time? Ah, excuse me, I just brought another. What happened? You okay? I've been doing some exercises lately. You need a lot of that, huh? You need a lot of that. Yes, I need to break that belly. So, yeah, I brought a Samford. It's for your wife. Again, a new gift. Yes, it's a Samford lady epilator. The zwing zwing, you know? Nice, nice, nice. I am sure my wife will love this thing. Yes, she will definitely. So tell me, yes, what do you want this time? In fact, you know, our first plan didn't go as planned. Happens. And I was just wondering, maybe you could help me again find a solution, you see. Do you remember what I told you last time? No. I'm sure you don't remember. I'm sure. No, not exactly, yeah. When you are good at something, you do not give it free. Remember? Ah, yes, yes. But you need money, paisa. Oh, again money. Nadim, you forget so easily. No, I do not need money. One day I'll tell you what I need. But right now, you owe me twice. Good? You owe me twice. Okay. You know, I'll do whatever it takes, but please, help me, help me. See, the thing is, the situation with Mr. Labracket is going very bad. Yes, it's awful, yeah. It's really awful. What you need to do, yes, is turn around the situation, you know? Just turn around the situation. Yes, but how do it? Let me think, bro, let me think. Yes, think, please. Please. I'm not able to think. You know, whole day working like a dog, tired. My each and every pore is breaking. I think I need a good cup of tea and a great head massage. Ah, then I can think. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. Properly re. Put some pressure. Ah. It's good now? Huh? You are thinking? Yeah, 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 yeah. Hey, I'm thinking. Do it properly. Do it here. But it's not head. It's my shoulder. Do it. Okay. Not here, here. Okay, sorry, excuse me. Good? Hey! What? What? Wait, wait, wait. Great idea. Wait. No, it's not great. Leave it. Carry on, carry on. Okay. Arey, do it fast. Okay. You're thinking, thinking, think, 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 think. Think, think, think. Yeah, I'm helping you think, think. Come on. What, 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 what? Yeah, come here. What? Hey, don't have any doubt. I'm from India. It works there, it will work here. You sure? I'm damn sure. Understood? Have faith in your brother. You'll be okay. Carry on, carry on, carry on. Ah. Arey, properly, start again. It works in India? It will work everywhere, brother. It's a sure shot case. Have faith in God and have faith in me. Okay. Okay. Properly in the front? Yeah? Okay. Ah. शाबाश मेरे शेर। समझा। Eh? Ki arive la? Ki'nn arive? Mo oblize dir twa ki'nn arive la. Kisannla sa? Princess Darla 21. Princess Darla 21, mo pa kone, mwa. Oh, to pa pe kone, hein? To pe deklar kouyon la, Edine, ek mwa. E li, kisannla sa? Sweet girl Nouch Nouch. Anfin, mo pa kone, mo pa konn bann la. Edine, seriously, to pa konn bann la? To pe like foto, pe met ti ker, sipa ki ete. Bon, li kapav zis like koumsa, anfin, san plis. Am I stupid, Edine? Am I stupid? Bann la pe comment lor to foto. So sexy, Edine. Bon, ale, me petet ke se vre, je sais pas. En tout cas, mo pa konn bann la, ok? Ok, you know what? Ok. Enough. We need to break up, ok? What? Once and for all. Non, wait, wait, wait. Mo plin, mo plin, Edine. Baby, I love you. Eh, get sa, me apre to osi, to'nn sorti ek Nadim, ok? It's not the same thing, Edine. Se Nadim, it's your friend, e se mo kamarad. Non, break up, fini, ok? Non, baby, s'il te plaît. Finito. Ale, pa fer, mo kontan mwa. To kontan mwa? Wi. To sir? Wi. Really? Ok. Delete to kont Facebook. Kiete? Wi. Non, me atann. Non, me kifer? E Instagram osi. Hein? To pe tro poz kestion? Non, me... Wi. Si to kontan mwa, to delete Facebook e Instagram. Sinon, it's over. Inpe extrem, non? Extrem? Extrem? Ok. Over. To kone kiete, Edine? Si to pa ti sorti avek Nathalie, to pa ti pou al parti, pa ti pou ariv tousala. Me si mo... To'nn rode. Bann zenn, Edine. Sorry, mo interronp zot lager enn kout la. Mo ena bann zafer pli inportan pou dir zot. Alor, Mo'nn resi gagn enn solision pou eviction order. Ala nou plan. Nou pou fer enn grev de la fin. What? Mo pe al Amsterdam tanto. Mo pa pe konpran. Nou pe fer enn grev de la fin, selman to pe al Amsterdam tanto? Wi, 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 se bon, mo expliz twa. Non, se ant nou. Bon, bref. Donk, sa ki nou bizin fer la, nou pou oblize fer enn grev de la fin pou evit sa eviction order la. Enn grev de la fin? Wi, kifer, ena ki problem? Bon, li vre ki o depar, mo ti anvi ki zis zot de zot fer li. Ah wi. Wi, bon, sa pa gagn traka, mwa osi mo pou la, nou pou fer li ansam. Wi. Dayer, sa ki nou pou fer, nou pou fer li dan hall lantre anba. To pe ekout mwa la? Alor, nou fer li dan hall lantre anba, pou ki zot tou trouv nou. Nou bizin fer de sort ki nou gagn maximum sinpatizan, zot tou bizin deryer nou, koumsa nou kapav resi devir labraget. To konpran? Nadim, pa kont mwa ladan, mo pa pou kapav fer to lagrev. Non, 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 non. Me problem lestoma, mo pa pou kapav. Mary, seriously. Mary, mo pou bizin twa ladan, parski to tifi prezidan, to tifi labraget, to mem pli inportan ladan. Donk, mo pou bizin twa pou sa grev de la fin la. E, zot de la, pa bliye kan zot ti bizin mwa, mo ti la toultan. To kapav explik mwa ki Mary pe fer la an pizama kot mwa gramatin? Wi, an fet, to kone li gagn lager ek so papa, li met li deor. Wi. Li dir li, li kapav vinn res lakaz. Anfin, to pa mind? Atann, atann, atann. Tou dimoun pou vinn skwat kot mwa, sa? Me non, me to pa bizin demann mwa permision avan? Wi, anfin, to kone, anfin, to kone, telman inn ariv vit. Non, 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 non. Dir mwa enn zafer, hein. To propriyeter sa lakaz la? Non, to pa propriyeter. Non, eh wi, exakteman. Alor, to bizin demann mwa. Atann, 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 nou al pli lwin, aster. Nou imazine ki mo ti la avek Sofia. Ah wi, ok la. E nou trouv Mary Zipper an pizama pe promne. To imazinn twa ki ti pou arive? Ok, sorry, sorry, mo promet. Nadim, I'm sorry. C'est ma faute. Je suis désolée. I'm really sorry. Ekout, pa de sousi, mo kapav ale, ok? Wi, wi, atann, atann, ena enn sant de refiz isi, SOS Apartman, mo kone mwa. Non, to kapav vinn skwate isi. Sorry, Nadim, non, Mary, mo... Me wi, sorry, non, atann, atann. Tande, nou ti panse enn solision tanporer, e... Yes, and I'm sorry, mo pou ale, se zis ki... Nou pou rod enn plas, Japon. Wi, me mo pa kone kot pou ale. Pa per, nou pou bizin enn drone pou ale. Bon, ale, ekout mwa. Mo dakor ki to res la, me selman 3, 4 zour. 3, 4 zour. Maximum, se enn solision tanporer sa. Mersi. Zot ti dir 3, 4 zour maximum. Korek? Pa lotel isi. Nou abit ansam, nou fer tou ansam. Ok, ok, I'll do it, ok? Voilà, good. Ok, mwa osi mo partan. Ebe, normal to pou bizin partan. Mem si to pa ti partan, to ti pou oblize partan. Korek? Nou pare, nou pou fer nou grev de la fin biento. Ale, bon, lezot. Chers amis, Jean Pinoche, au cœur même de l'action. Jean Pinoche, au cœur avec nos trois camarades, ki mo rapel ou, apre 48 er, pe mintenir zot grev de la fin. Nadim, Idine et Mary. Et oui, sans oublier Wawa, qui est aussi le chien fidèle, ki osi pe partisip dan sa gran elan. Idine, est-ce que c'était la solution? Wi, mo panse nou bizin fer enn zafer pou fer bann dimoun reazir. E misie Labraget osi. Misie Labraget ki mo pa dakor ek so fason fer, parski depi toultan li ti anvi met nou deor. E nou pe trouve ki la, se enn abi de pouvwar, e sa se tou li sa. E nou pa dakor. Nou pa dakor avek misie Labraget. Nadim, eski pa ti ena lot mwayin, silvouple? Non, Jean Pinoche, ti sel mwayin, parski si met nou deor, kot nou pou ale? Nou pou al dormi anba pon? Hein? Nou pey, sorry, mo pey lwaye, mo pey sindik, mo pey tou dan lakaz. Mo pa gagn konpran kifer bizin met nou deor, kifer li pa kontan nou figir, nou figir sal.